Gua ruac mi na wä kä Uganda kä gua Nuɔrɛ. Yɛn gua Nuɔrɛ tëëkɛ puɔ̱ny ti bä ruacɛ kä. Guɔ̱rkä ŋa̱r la ŋa̱r kɛ cäŋ bä kɛl kä Uganda. Ja̱a̱ŋ ku kɛn celebrate ni ɣöö di̱t bukɛ nyiemanikun, bukɛ guɔ̱rkun. Ku kɛn ŋa̱r ɣöö tëëkɛ kua̱r Nuɛri ca yiɛn, but ca lɛr yɛn dɔ̱rdiɛn. Okay, ɛn bä kueth. Kɛn tëëkɛ gua̱a̱ Nuɛri ca rialikä thuränikiɛn cikɛ cop kä. Kä yɛn bä yɛn gua̱a̱ Nuɛri kɔn tin ci rɔ lɛl kɛ yɛn mɛnh ja̱a̱n ca cuɔt kä video ni. Okay, ca cuɔt kä video. Yɛn gua̱a̱ Nuɛri kɔn tin ca lɛl ala wä kɛ yɛn gör ja̱a̱n ca cuɔt kä video ni ja̱a̱n. Video ni kun cikɛ ben kä. Cakɛ jek video ni kun wä rot. Ɛn nyam ti gör ja̱ŋ mi ti kä Uganda mi la wä ji̱ kal dan. Pɛn ɛmɛn gui yɛn tëëkɛ kam ran ti thin ti ci ben. Mi ce̱tkɛ pɛn dee la dhwi thar bet kä ci dee ŋa̱c yac kɛ ji̱. Kuɔ ji̱ record. Ruacɛ kua̱n a lat yɛ. Yɛn gua̱a̱r tin ci wä ja̱a̱n. Cua rol ɛ yɔc ɛ la ku yɛn celebrate. Nyuth yɛn ɛ Nuɛɛr kä ɣöö ma lat kɛ mɔ mi gɔaa. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ŋa̱r lɛ kɛn a ŋa̱r ciaŋ kä Uganda. Nyuth kɛn jɛ na ɣöö tëë kɛ ɣöö bukɛ ciëmanikun. Bukɛ ciëmani Nuɛɛri. Tin kɔn tin jekɛ bec. But kɔn Nuɛɛri tin jekɛ bec kɛ ɣöö bukɛ na kä nak kä gaat ti tiɛni kä li̱w dɔŋ. Kä jɛn na dɔɔr ɛ pac pac. Guɔ̱r kä cua run la yuacɛ kɛ diet ja̱a̱n bia jɛ nyuɔ̱th nɛy. Mi cia wä ji̱ kalun mɔ. Kua pek thi̱n, kua runun kua ja̱ ŋa̱r thi̱n. Nyɔk bä te cia duɔ̱t tok. Gua̱r kɔn tin ŋuɔ lɔcdiɛn la wä kɛ gua̱r Nuɛɛr bia kɛ ben tuel guɔ̱r kä. Naw kä ja̱ŋ kɛ wut ja̱ŋ kä. Bɛ juur rialikä. Kä dɔŋ lɔcdɛ i̱ ji̱n wut rial ji̱ kä. Muɔcɛ ji̱ kɛ kuɔk bɛ ji̱ muɔc kɛ yo̱o̱. Ci bi te riɛk mɛ kap kä ci bi te riɛk wi̱i̱ kä. Kɔn dhɔl Nuɛɛri guɔ̱r kɛ wä thilɛ ni kum ci thilɛ ni yo̱o̱. Kɔn gan man kun ci thilɛ ni kɛ yo̱o̱. Ci thilɛ ni yo̱o̱. Gua̱n kɛ kɔn dhɔl Nuɛɛri thilɛ ni lät. Ɛn wa ji̱ jiök tëë kɔ nyi muɔɔr ɛmɔnɔ ji̱n nyam ci rɔ duɔth gurɛ la wä ŋut nhɔk dhɔl Nuɛɛri. Gurɛ cu lɛ wä thi̱n. Kɛn wa ya̱r kɛ cakɛ bi kuɛn. Tɛc kɛn ca loc ala yɔ̱ŋ kuan video ni kun cikɛ cop. Yɛn diaal kɛ gua̱a̱r Nuɛɛri diaal. Thilɛ thok duël thil thi̱n gua̱a̱r kɔn in ca yɛr dhɔl ja̱a̱n kä Uganda. But mi ji̱n nyam ci kɛn kɛ jɛ ruacɛ kuɛn ɛmɛ gurɛ cu lɛ wä thi̱n. But min ruac kualɛ kuɛn ɛ video ni kun bäkɛ post kɛ page dä min page dä original page bäkɛ post. Thilɛ private mi bä create. Komi ti na thi̱n ɛ lia̱a̱. Video ni kun bäkɛ post. Kä mi ci jɛn cɔw kun bäkɛ go̱r. Bakɛ jäkä kɛ, bakɛ jäkä cɔw kun. Video ni tin ca yɛ tua̱c thi̱n ɛ ja̱a̱ŋ. Bakɛ jäkä cɔw kun. Video ni ti kɔn tin kɛ go̱r kun kɛl bakɛ jäkä cɔw kun. Bakɛ jäkä ciëmani kun. Liŋ yɛn ɛ te ruac ɛmɛ. Ruac ɛ kuäl ben kɛ jɛ gua̱a̱th mɛ. Yɛn gua̱a̱r tin ci wä ja̱a̱n kä Uganda go̱r yɛ ja̱a̱ŋ dhɔl ja̱a̱n ti kɛ yio̱w. Ala tha̱a̱n kun wa cuɔr ji̱ thɔr biɛli. Cua la ben gua̱a̱r in ŋuɔ lɔcdiɛn la wä kɛ Nuɔrä. Video ni kun cikɛ cop kal balɛk. Kɔn Nuɛɛri tin ŋuɔr la wä ŋäcɛ wä buk ciëmani kɔ. Kä li̱w ciɛ, li̱w guɔ̱ɔ̱r kɔ, li̱w mandɔɔni kɔ, li̱w gua̱leni kɔ. Kɔn go̱o̱r ni mal mi dee kä South Sudan. Ŋa̱r la ŋa̱r kä Uganda kua celebrate ni ŋu. Ɣöö li̱w Nuɛɛri kä cuc kɛ. Ba dua̱r ca ŋäcɛ. Ram mi dua̱r ca ŋäcɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ ran tëëkɛ cuŋ da̱ŋ wɛr ɔ. Cuɔ̱ŋ kɛl mi thilɛ jɛ capɛl cäŋ bi lɛ ŋuɔt ji̱ nath cuk rɔɔdu kä jäli kä ruac ji̱ ala wut kiɛ ji̱n ciek kiɛ ji̱ ram mi ŋäc ŋuɔk. Capɛl. Capɛl. Cuŋ da̱ŋ wɛr ɔ mi kɛl mi thilɛ jɛ. Ci ji̱ ram mi pɛl. Raan tëëkɛ scientific in da̱ŋ wɛr ɔ. Mi thil i̱ kɛl cäŋ bi lɛ ŋuɔt cuŋ ci ji̱ ram mi pɛl. Yɛn gua̱a̱r tin ci puɔ̱nydun bec li̱w kɛ dämanikun. Ti gua̱a̱r ŋa̱c ni kɛ ti la gua̱a̱r Nasir. Ti gua̱a̱r ŋa̱c ni kɛ ti ca gua̱n thunikiɛn näk kɛ ja̱a̱ŋ. Ca dämanikiɛn näk. Bukɛ kɛ wɛr kɛn cäŋ dɛr kɛ chemical. Gua̱a̱r dɔ̱r ca thuɔ̱k. Mi ti na thi̱n kä South Sudan ci mi tɔt. Bär thar. Cä kueth walɛ bi lɔcdun bɛ kɔc latdɛ ni jɛn gua̱a̱r kɔn tin lɔcdiɛn thilɛ mi ŋäc kɛn. Jɛn latdɛ kɛ dhɔl ja̱a̱n ŋa̱r kɛn yɛ ŋa̱r.